Juah-juah, menjaka lapihin simbadia kan 4 Musa 34. Iberikan Jehovah mota basi Musa perintah-perintah enda lako bai bangsa Israel. Senempas nai ibang ketikene mo negeri Kanan, negeri si kubereken baindene gabe tanoh pusaka. Enda mo perbalangan negeri ndenei, kan selatan balengi mulai mo ipadang gurun Zinai, mengikut-ikut Edom. Baleng kan kebencaran mulai mo ikan punca selatan laut Matenai. Memengkol mi selatan menuju dalan Akrabim, jana terus mi jin soh mi Kades Barnea i selatan. Isi dinai meluk mi barat laut, soh mi Hajar Adar, jana terus mi Azmon. Isi dinai memutar mi napai perbalangan Mesir, jana merpunca i laut tengah. Laut tengah mo gabi balang negeri ndene ketan kesundutan. I utara mulai mo balang idi laut tengah nai menuju mi Delenghor, jana isi dinai mi dalan Hamat. Nai terus mi Jedat dekat mi Jifron, jana merpunca i Hajar Enan. Kan kebencaran mulai mo perbalangan idi i Hajar Enan, nai mi Sefam, isi dinai mengencuah mi Ribla kan kebencaran Ain, ai terus mo mi uruk-uruk kan kebencaran biding Tao Galilea. Nai mi selatan mengikut-ikut arur lai Jordan sondel mi laut mate. Idi mo negeri ndene mengakutkan perbalangan ni sekulilingna. Nina si Musa mo taba bangsa Israel. Idi mo tano sinaing calon dene merkite mersijemput sinurat. Tano sini perintah Jehovah kena ipelakan bai sibah setengah marga bangsa Israel. Marga Ruben dekat marga Gad dekat deba ipas marga Manasye nai. Enggo menjalo bagian na janah tanah idipe enggo mo ipelakan bai kalaki merhorong-horong. Tanah pusaka kalaki imo kan kebencaran lai Jordan jolmit mikuta Jeriko. Nina Jehovah mo tabasi Musa, kena Imam Eleazar dekat si Joshua anak si Nungo memelakkan tanah i tengah-tengah dene nai. Pebangkit mamo sadakalak pengulu i genep marga nai, lako mengurupi si Eleazar dekat si Joshua memelakan tanah ini. Gerar-gerar kalakidi imo Juda si Kaleb anak si Jefune, si Meon si Semuel anak si Amihud, Benjamin si Elidat anak si Kislon, dan si Buki anak si Jogli, Manase si Haniel anak si Efraim, si Kemuel anak si Siftan Jebulon, si Elisafan anak si Parnah, Isasar si Paltiel anak si Ajan, Asher si Ahidud anak si Selomi, Naftali si Pedael anak si Amihud. Idi mo kalakna idokan Jehovah lako kipelakan tanah pusakai bai bangsa Israel i negeri Kanan. Bagi mo lebe liasate